Siema, dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić własną skórkę do GG. Tworzymy nowy folder. Nazywamy go jak chcemy. Teraz wchodzimy w mój komputer i do folderu, gdzie jest zainstalowane gadu-gadu. Teraz do folderu skins i najlepiej do folderu sport. Teraz kopiujemy wszystko, co się w nim znajduje. I wychodzimy. Wklejamy do naszego folderu. Config XML otwieramy za pomocą notatnika. Zmieniamy nazwę skórki. Autora skórki. I przeźroczystość skórki. Zapisujemy zmiany. Teraz zmienimy tło skórki. Zrobimy na przykład całe czarne. Zapisujemy. Kolor czcionek w skórce. I główne kolory. Wychodzimy. Znowu wchodzimy do folderu, gdzie zainstalowaliśmy GG. I wklejamy tam nasz folder. Wychodzimy. Wchodzimy do GG. I wybieramy naszą skórkę. Cieszymy się własnoręcznie zrobioną skórką.